Ndongoi silikalĩnĩ kuma ngalĩkonĩ ya President William Ruto, ayumbe kũka kũvika kwa atongoi mĩvĩanĩ ya silikalĩ nene nĩmathing'ĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ĩĩ kwa oyu nĩũkwĩthĩwa ũendee kwaĩla mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Maiweta vala President William Ruto noosie silikalĩ ĩĩ vanaĩ vathũku vaisianĩw'a na vala yĩĩ kwa oyu. Ĩndĩ anyanyae moo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmavyaĩa ĩtheka ũthũkũmi ũũ, maithing'ĩlĩĩla nĩ ũsumbĩ wa ũvũngũ mũthei na maũneeni maingĩ ma kĩ-ũteti. Nĩ livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe Benjamin Mwaka. No kana kwony'a na ene nthĩ ũthũkũminĩ wake wa mwaka ũmwe kuma alika ũtongoinĩ wa kũvikĩĩa oyu, President William Ruto e mbungenĩ kwĩ ũmũnthĩ kũneenany'a na ene nthĩ ũtũmaninĩ wake wa savalĩ nzeo ya maendeeo na kwaĩlya sekta sya vata sya silikalĩ nĩwathingĩlĩlwa na kũkathĩĩwa nĩ ateti ma mũlengo wake mbungenĩ, vamwe na atongoi silikalĩnĩ ya ĩũlũ ala meĩtambanĩtye nake vaa myakonĩ ya mbunge. Na twĩthĩĩtwe twĩ stakeholders, kana ta twĩ amwe ma Kenya, yu tweeyumya nthĩnĩ, nĩtwonete matunda ma silikalĩ ũno. Twambĩĩe mũno na maũndũ ma ũĩmi. Fertilizer ũkauma 6500, ũmũnthĩ 2500. Na isu nĩsyo syĩndũ ila syĩkwĩsa ũtetheesya mwene nthĩ ũla wa kawaida nĩ kana tũvĩndũe maisha maitũ. Nĩwakwatĩĩa maũndũ ma security, akwatĩĩa maũndũ ma agriculture, nĩma, nũmew'a ũndũ wanena ũlũ wa fertilizer, nũndũ syongelete nĩma, nĩwakwatĩsya maũndũ ma afya, especially afya ya nyũmba, na anena ũndũ ona athũkũmi ma afya ala mekũka mĩsyĩnĩ meũseũvya maũndũ. Savings through NSSF tũtwĩe tũsavia about 1.4 billion shillings. Na yu kĩla mwaka nĩsyongelekete to 6.5 billion shillings. Savings ii nĩ syĩũtuma tũtonya ũborrow for development locally. Vandũ va kũvoyaa nza, tĩkavoyaa in dollars. Nayo dollar nĩyo yendee na ambata. Kwĩanana na silikalĩ, nĩ kana kyeni nĩkĩendee kũkena sektanĩ ya kĩsomo nthĩnĩ wa ũkwati wa nthĩ ũla meũweta nĩũendee na kũlũngala, na ona silikalĩ sya mĩtiũko syĩ kavaa kĩ-ũthũkũmi. Katĩ wa maũndũ kauta ala ndongoi nthĩnĩ wa silikalĩ syũweta, ũũ no mwambĩĩo wa mbee tu. Wasisya manifesto yitũ, ũndũ kuma vala twambĩĩe na campaign, address yake nĩyaneenea ila syĩndũ twachievĩte, na nĩ ila syĩndũ twaneenee. Twĩambĩĩa na some of the things ta Hustler Fund, ũndũ yaneenewa. Kĩndũ ngwĩw'a mũyo nĩ atĩĩ, o ũndũ we waneenaa na wananchi twĩmanza kura, now'o ũkũmakũnĩa ona oyu akamakũlya atĩĩ, "Mwendee ata? Na nĩngwona vailye na vailye." Na ĩsu nĩ ishara nzeo ya mũsumbĩ. Mũsumbĩ ũndũ wendee, ũũ nĩw'o mwaka wa mbee, report ya mbee. Ĩno ti report form nthũku ya kwĩnũka nayo, twaĩa mũsyai ti ĩla ũlũngaw'a nayo, nĩ report nzeo. President nĩwaweta kana executive nĩkũtia maananĩ maũndũ ma kũdeal na cases sya corruption na maladministration. Na vau wĩa ũsu nĩw'o tũkũnaa, na kwoou nĩtũũtũngĩa President mũvea, nũndũ nĩwoonie ve vata wa kũhakikisha kana ene nthĩ nĩmaĩle kũnengwa services ila maĩle kũnengwa nĩ executive, na kana cases sya corruption na sya maladministration, delays, inefficiencies, syonthe nĩsyĩkwĩtha sidiliwa nasyo, na isu nithyĩ twĩtha tũidili nasyo ta ovisi wa Ombudsman. Ateo, kwĩanana na anyanya moo ma Azimio, President William Ruto novalũkya nthĩ kwa kũlea kũneenanĩsya maũndũ ma vata ala oyu mavinyĩĩte mwene nthĩ ta ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle na koti mbingĩ ila siendee kũthũkũmĩthw'a kwa oyu. Ũmũnthĩ mũsumbĩ wentha einengana ngewa mbingĩ, na mwene nthĩ vaya mashinani ena thĩna mbingĩ mũno nũndũ ene nthĩ meina ũkwati mwĩanĩu. Kwoou speech ya mũsumbĩ nĩ ya fall short kũtavya mwene nthĩ atĩ etheesya ngarama ya maisha ata. Kwoou kĩla kĩkwendekana nĩ mũpangĩlĩo mũseo wa wĩthĩo uchumi nĩwoswa na andũ nĩmanengwa nzĩa ya kwĩkĩa mbesa mũvuko, nũndũ i mbesa ũte nasyo, ona uchumi, ushuru ũkaenda kwĩva, ũkoti ũkaenda kwĩva, ndũkwĩva. Kwoou kĩla kĩkwendekana nĩ ĩkĩa mbesa andũ mĩvukonĩ na ũkwosany'a koti, nũndũ maketha mena capacity ya kwĩva kya kwĩva koti. If you tax people who have no capacity to pay, they will never pay the tax. Nĩmaweta silikalĩ ya oyu yĩendee kwathana maũthũkũmi vandũ va kwambĩĩsya na kũthũkũmĩthya mawatho ala yeekũnĩie campaign namo manifestonĩ yoo yĩ nguma ya The Plan. Ndineanĩwa nĩ ũneeni wa mũsumbĩ. Nĩngweteelanga none myei 6 ũthela kana ngavĩndũa woni wakwa, nũndũ kwa oyu ngalama ya mauta yĩ ĩũlũ mũno. Nĩtũkwona Tanzania mauta me nzĩ, nĩtũkwona Uganda manaalie contract ya kũsupply mauta nĩ Kenya, nĩ kũmini kana tũendee naĩ. Wathi ndukanĩ, ndũkũũa speech nzeo, wĩthi kũũa kĩla ũkwenda. Nĩ mũtu ũkwenda, nĩ mauta ũkwenda, nĩ sukalĩ ũkwenda, nĩ ngũa ũkwenda. Vai kĩndũ kĩ nthĩ anymore. Kĩla kĩndũ kyambatie. Kwoou mwene nthĩ ndaneanĩwa nĩ kĩla kyaneenwa vaa ũmũnthĩ. Yu kwoou kwakwa, ta nĩ mũmbunge wa Yatta, nyie speech ndĩnambendeesye mũno, nũndũ akĩtoneena, atwony'a nĩwaneena, anenga andũ kũla kwĩtawa matumaini, lakini andũ maikwenda kũtavw'a kũvikĩa vu syĩndũ syenekee, na mũvango ũla wĩna ũtekasya kĩla ĩvinda nĩtũvangĩte, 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 tũyavanga o mũno mbaitũ. President William Ruto kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ yake kwavikĩa oyu wĩna matunda mekwonekana nĩ ene nthĩ. Aiweta kana kũkavikĩa oyu maũndũ ala ũthũkũmĩte ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza maingĩ nĩ ala ma kũmũuna mwene nthĩ, na kana nthĩnĩ wa mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte, kyeni nĩkĩkwĩthĩwa kĩyonekana nthĩ yonthe. Ndĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.